cadre précis du bassin d'eau dormante, où gilot nostalgique et qu'un regret tourmente, tout est gris doux comme la fin d'un demi-deuil. L'eau se dilate, elle a des transparences d'œil. Œil bénin, œil de femme où tout un ciel se rêve. Oh, les mois de décembre, cet iris profond, et dans cette prunelle où les nuages vont. Mais l'ivresse de si rêvé divin est brève, car on se heurte vite aux si courtes parois, quand le cristal se brise en brusque désarroi, et qu'un gouffre mortel, quoique exigu, succède à tout cet infini qu'on supposait dans l'eau. Mensonge équivalent d'un œil cher, d'un œil beau, qu'on voudrait habiter comme une source tiède, où l'azur sans limite irait à l'infini. Et le voyage aussi dans cet œil n'est qu'un leurre, car derrière l'iris au cristal aplani, l'amour naïf qui plonge au fond, soudain ses peurs, se heurte et se fait mal à la froideur du cœur, dont le néant si proche est une vasque étroite. Et dire qu'on rêvait tout un ciel en longueur, et pour s'y dorloter des nuages de ouate.